Hkristan asak hkrung lam hta Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa ni hpe anhte mai kaja magam bungli a matu akyu jashawn lu ai ni, Hkristu a sape majing i, Hkristu ra tsaw awng sharawng ai, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai i, manang wa hpe sak jaw dat ya a marang e, manang wa kabu myit dik lu ai i, myit pyaw lu ai lam hpe Karai Kasang awng sharawng nga ai ngu hpe ndai mungga hta tsun tawn da nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai gaw anhte jahkring mi Karai Kasang a mungga hta e, jawm ndai hkam la lu na matu, Chyum laika daw langai hpe di na re ai. Hebre masha ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 13, daw kaji 16 hpe di na re. Mai kaja amu galaw na hte gam jaw gam ya ai lam hkum malap kau myit, shing re ai hkungga hpe Karai Kasang gaw awng sharawng nga ai. Dai hpawt Karai Kasang a mungga ga baw hpe, mai kaja ai amu hpe anhte galaw ga, ngu ai ga baw hte garan kachyan mayu hku re ai. Ya anhte Chyum laika gaw anhte yu dat yu ai shaloi, mabyin ni law law hpe mu lu ai hku re. Ya, Yesu Hkristu tsun ai mabyin langai mi hpe garan kachyan mayu hku re. Luka laika daw kaba 16 daw kaji 19 kaw na 31 kaw anhte hti dat yu ai shaloi, Yesu sharin ya mungga i chye na lu na matu, Yesu gaw i mying n shadan dawng ai sahte langai hte, hkum ting ahpye alam byin ai i ndai Lazaru mawhpyi a lam hpe tsun tawn da lam hpe mu lu hku re. Ndai Luka laika daw kaba 16 hta e ndai sahte wa gaw shi a myit machyu ai hku nna asak hkrung ai lam hpe mu lu ai. Mawhpyi Lazaru wa gaw i, matsan mayan i, shi gaw kam na, kam hpa na shara n nga ai i, Karai Kasang a matsan dum lama ai kaw, chyeju hte sha shi asak hkrung ai lam hpe mu lu hku re. Rai gaw, Yesu Hkristu gaw ndai marai lahkawng a lam hpe myi hta kalang ta i madat ai ni a matu, i na la ai ni a matu, kalang ta shi ndai chye na hkawn hkrang na matu i shi tsun dan ai hta, ndai marai lahkawng yan sahte wa hte matsan mayan re na, ndai mawhpyi wa i Lazaru wa gaw lahkawng yan si mat wa hpang gaw i ndai Abraham a lahpyen hta i Lazaru gaw wa nga taw nna, sahte wa gaw ngarai mung kaw e, ngarai mung kaw e grai kahtet ai dam hpe shi hkam sha taw nga, hkrum sha taw nga lam hpe mu lu hku re. Rai ndai mabyin hpe anhte yu dat yu ai shaloi gaw, sahte wa gaw mungkan dang, mungkan ntsa kaw shi sut kan ja gumhpraw grai lu su ai majaw, ngarai mung hkrat ai i, matsan mayan re wa gaw sumsing mungdan de i du ai, Abraham a lahpyen kaw du ai ngu hpe anhte ntsa lam sha hti dat yu ai shaloi gaw i, matsan ai she hkrak nga ai, lu su sahte jang gaw ngarai mung hkrat ai baw re nga na i, anhte nkau mi gaw dai hku chye na mat ai, dai majaw, lu su sahte byin wa na matu shanhte hkrit ai, n kam shakut ai i, ndai lam hpe mu lu hku re. Rai timung, ndai gaw Chyum laika kaw tsun ai gaw i, matsan shagu sumsing mungdan shang ai n re, sahte shagu i, ngarai mung de du ai n re ai i, ndai sahte wa a arawn alai, kaning re arawn alai nga a majaw, kaning re asak hkrung ai majaw shi gaw i, n chyi n mu, shi ngarai mung kaw hkrum sha ai. Matsan mayan re ai wa gaw, shi hkrung nga ahkying aten ladaw hta kade daram ahpye alam hkrum ai rai timung, Karai Kasang hta shi i manoi nna shi asak hkrung ai a majaw, ndai lam, ndai mabyin hpe mu lu hku rai nga, dai majaw, sahte wa a lam hpe anhte yu dat yu ai shaloi, sahte wa gaw, shi a sut rai ni law htam jat wa na matu sha shi gaw i shakut ai i, shi a sut rai ni sum machyi mat na, mat mat na, yawm mat na hpe shi gaw galoi mung myit tsang ai majaw shi gaw n kring n sa i bungli shakut ja galaw ai ngu hpe anhte Chyum laika kaw mu lu hku re i. Luka laika daw kaba 16 kaw anhte hti dat yu ai shaloi, ndai mabyin hpe anhte mu lu ai hku re i. Dai majaw, ndai kaw anhte yu dat yu ai shaloi, Sahte wa gaw i, shi a shaku hta i shi gaw ndai grai mu mai ai lusha ni hpe sha taw nga i, shi gaw da hkyeng ai nba hte mani ai hpun palawng ni hpe shi hpun mawn sumli ai, tsun mayu gaw grai ndai hkinjawng ni hpun ai hkyeng ai i, nba mani ai nba i, ndai zawn re hpun nna shi sha ai lam, shi hpun ai lam ni gaw grai hkik hkam taw nga ai i, ndai shi a chyinghka gaw shi lusha sha jahkrat da ai ahkyep alep ni hpe sha mayu nna, shi a chyinghka makau kaw tawn ndai mawhpyi hpe shi hpe tawn da ai da. Gwi ni mung shi a ma hpe i mata ya i lam hpe mu lu hku rai nga. Rai ngu, dai hpyi sha mat wa, wa si mat wa shaloi gaw, i lamu katsa gaw shi hpe Abraham a lahpyen hta woi bang tawn da ai. Sahte ai wa si mat wa ahpang shi hpe makoi mayang ngut ai hpang i, shi katsan ga gaw da nachying nni nkri hkrum sha ai ngu hpe ndai gaw mu lu ai hku re i. Rai gaw, ndai hku hkrum sha shaloi, sahte wa gaw da i shi gaw mu ai hku rai nga shi. Wora hkran de shi yu dat yu ai shaloi da, Wa Abraham e, i shi gaw, ndai sahte wa gaw, ngai hpe matsan dum la e law, ngai gaw ndai wan grung ai hta n chyi mu hkrum sha nga ai da. Dai majaw shi a lahpyen kaw Lazaru nga taw nga hpe shi mu ai majaw, Lazaru gaw da shi a, Lazaru hpe da shi a lata ndung kaw da ntsin kahpaw sa nna da nye a shinglet hta madit katsi ya lit ga, ngai hpang de shangun dat rit, nga na i ndai sahte wa gaw, htaw, shi gaw ngarai mung kaw du taw, o, Abraham a lahpyen kaw du taw nga, Lazaru hpe pyi naw shi gaw, shi kahtet kang nna grai n chyi mu hkrum sha majaw, Lazaru hpe shi a layung kaw hka kahpaw kahte sa wa na, shi a mayen i, shi a n-gup hta sa madit ya na matu i, shi gaw jahtau ai ngu lam hpe mu lu ai. Dai shaloi gaw, Abraham wa hpa tsun a ta nga yang i, nang gaw da i dinghta ga ntsa ga hkrung nga ai shaloi da, nang gaw nga mu nga mai ai hte da i, nga mu nga mai sai da. Lazaru gaw dai hte yang gaw i, matsan mayan asak hkrung nga ai hpe nang dum nga u da. Ya chyawm gaw shi gaw da, nang e shi bran taw sai, i grai pyaw taw sai, nang gaw n chyi mu hkrum nga ai, nga hku rai nga. Ya da, nang hpe ndai gaw, nang gaw rap sa wa lu na matu da, n mai rap sa ai da, nang hte ndai lapran, Abraham a lahpyen Lazaru hte ndai nang sahte wa nga a lapran gaw da, grai sung ai i, krung sin wa din taw nga lam hpe mu lu ai da. Dai majaw, sahte wa gaw hpa naw tsun a ta, wa i da, dai rai taw gaw, ngai hpe da, nang ngai lama mi hpyi de ga, nta kaw nye wa, nta kaw nye kanau ni marai manga naw nga ai da, shanhte hpe mung, ndai ngai ndai zawn re nni nkri hkrum sha nga ai lam hpe naw wa tsun ya rit, i wa tsun shadum ya rit, wa tsun shadum shabrang ya na matu, Lazaru hpe nye wa nta de wa shangun dat ya rit, nga hku rai nga. Dai shaloi Abraham gaw hpa tsun a ta nga ai, shanhte hpe da dinghta ga ntsa gaw naw hkrung nga shaloi da, shanhte hpe shadum sharin na matu ya i, myihtoi ni hpe tawn da sai da i. Abraham gaw shanhte kaw Mawshe hte myihtoi ni nga ma ai, dai ni a ga madat mu ga i. Sahte wa gaw n re law, chyeju hte i, ndai si taw sai si ai ni kaw na langai ngai bai nhtang wa na, wa tsun yang she shanhte gaw myit malai na re. Tsun mayu gaw, te yaw pyan i, si mat sai wa bai nhtang wa na, wa tsun dan yang she, shanhte kam na re, nga hku rai nga i. Dai majaw Mawshe gaw, Abraham gaw hpa naw tsun a ta nga, Mawshe hte myihtoi ni a ga shanhte n madat ma yang gaw, si ai ni hta na langai mi bai hkrung rawt wa timung da, madat kam na ma ai n rai da i. Dai majaw, bai nhtang wa timung da, ndai Mawshe, myihtoi ni a ga, Mawshe a ga, myihtoi ni a ga hpe da, nhtang wa na bai wa tsun timung, shanhte madat na n re, nga na i ndai. Madu Yesu Hkristu tsun ai i, sahte wa hte Lazaru a mabyin hpe ndai hpe anhte mu lu hku re. Rai gaw, ndai hpe anhte yu dat yu ai shaloi, ntsa lam hprai sha anhte hti dat yu ai shaloi gaw, aw, Sahte ni gaw sumsing mungdan n shang ai baw re i, matsan ai ni sha sumsing mungdan shang ai baw re i, nga na i, anhte hpe myit ung ang shangun ai hku rai nga. Rai tim, shi tsun mayu ai lam, ndai gaw anhte hpe sharin tawn da lam gaw hpaw ta i? Dinghta ga ntsa hta anhte gaw myi hte mu lu ai i, dinghta ga ntsa hta na nga mu nga mai ai, dinghta ga ntsa kaw na mungdan a matu sha anhte gaw myit na anhte tam shakut ai, shakut shaja ai, Karai Kasang hpe malap mali rai na tam shakut shaja ai i, kadai hpe mung tinang lu ai rai gaw, kadai na matu mung n re, ngai ja chyi ja gang shakut da ai re, ngai shakut ai gaw nye a matu, nye a nta masha ni a matu sha re, nga i, ndai hku anhte gaw kalang lang anhte myit hta paw pru wa chye hku rai nga, ngai shakut na ngai lu da, ndai gaw nye na matu sha re, nye nta masha ni a matu sha re, masha gale ni a matu n re i, ndai lam hpe mu lu hku rai nga. Dai majaw, ndai gaw anhte yu dat yu ai shaloi gaw i, sahte wa gaw shi dinghta ga ntsa ga naw asak hkrung nga ahkying aten ataw, dingmyi hte mu lu ai dinghta mungkan a matu sha shi myit ai i, htawm hpang e bai du mat, bai du wa na, sumsing mungdan a lam, ngarai mung a lam hpe shi malap da ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte Hkristan ni gaw i, dai ni myi hte mu lu ai dinghta ga na mungkan ntsa gaw asak hkrung na matu, lu sha lu bu lu hpun na matu hpe sha anhte gaw n mai myit ai hku rai nga i, sumsing mungdan a matu, sumsing mungdan a matu ngarai mung de anhte i, ngarai gara hku asak hkrung yang gaw sumsing mungdan de shang lu na re, gara hku asak n hkrung yang gaw ngarai mung de anhte du na re ngu ai, ndai lam hpe mung anhte gaw atsawm sha chye na hkawn hkrang lu na matu, Madu Yesu Hkristu gaw ndai mabyin hpe myi hte chyaw mu lu na matu, shingran pra pra mu lu na matu, ndai mabyin hpe shadum tawn da lam hpe mu lu ai hku re. Ndai lam hpe yu dat yu ai shaloi, sahte wa a lam hpe anhte yu dat yu ai shaloi, sahte wa a mara gaw hpa ta, dinghta ga na sutgan hta shi pyaw pyaw rai nga taw nga ai. Ra rawng ai lam hpe hpa n nga i, ra rawng ai lam ni matsan mayan hkrum taw nga ai ni hpe mung shi yu shalai kau ai. Shi a nta chyinghka gaw matsan mayan ahpye alam rai na, i, hpyi sha taw nga wa hpe, aw, ndai wa gaw, nye nta chyinghka gaw re u ga, sha taw u ga, i, mu taw nga timung, shi laksan, shi hpe pawn ba ai lam, shi hpe karum ai lam n nga, shi mara rai sai dai hku, i, shi yu shalai kau ai, i, shi ndai zawn e ahpye alam di na, shi a, shi sha ku kaw na hkrat taw nga, ayun ayaw hpe shi hta sha taw nga, re u ga, shi hta, nye sha ku kaw na ayun ayaw lu hta sha taw yang mung rai sai, nga na i shi. Shi a man kaw matsan mayan hkrum taw nga ai wa hpe shi yu shalai kau ai. I, aw, shi gaw mara rai sai ngu ku na shi, gade yak hkak taw ai wa hpe rai timung, shi a myit kraw salum kaw na matsan dum ai lam, tsep kawp myit n rawng ai lam hpe mu lu ai. Shi n dum shami galaw dat ai, i, lam ni mahkra gaw, dinghta ga ntsa gaw asak hkrung ai shaloi n dum shami galaw dat ai arawn alai myit sat ni gaw, ngarai mung de du ai shaloi, wa dan dawng nga ai ngu hpe mu lu ai hku re. I dai majaw, ndai lam hpe anhte yu dat yang, i, anhte gaw, sahte wa, matsan mayan hkrum taw nga ai wa hpe, mu nga ninglen, yu nga ninglen n mu ai, i, mabyin rai nga ai, i, shi shani shagu yu taw nga, mu taw nga rai tim, ndai matsan mayan wa, aw, Abraham a lahpyen kaw wa dung taw nga shaloi shi grai myit kahpra mat ai. Shi n chyi n mu hkrum sha taw nga ai hpe, htaw shi wa nta kaw nga taw nga ai, nta masha ni, shi kanau ni, marai manga hpe pyi naw, Lazaru bai nhtang wa na, bai sa tsun na matu i, bai shangun ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, ndai mabyin hpe anhte yu nna, dai ni anhte asak hkrung ai ahkying aten ataw hta i anhte gaw, dai ni myi hte mu lu ai dinghta ga ntsa gaw anhte asak hkrung ai ten hta lu na, sha na, bu na, hpun na, jai lang na, ja gumhpraw sutgan, lu sut lu su, nga mu nga mai wa hkra anhte shakut ai zawn i, matsan mayan kawsi hpang gara hkrum ai ni hpe mung anhte mai kaja ai magam bungli hta jaw lu jaw sha, gam jaw gam ya magam bungli hpe anhte tatut nan galaw ra ai ngu hpe ndai chyum mungga kaw tsun shadum tawn da lam hpe mu lu ai hku re i. Ndai gaw anhte a Ndai mabyin hpe anhte yu dat ai a marang e, na lu ai a marang e, hti lu ai a marang e, aw, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai, dinghta ga ntsa hta Karai Kasang jaw ya ndai sutgan gaw, nye a matu sha n re i. Matsan mayan jahkrai mai gaidawng gaida, yak hkak jam jau ai ni hpe karum madi shadaw ya na matu i, shalai ya lu na matu i, Karai Kasang gaw ngai hpe lit jaw da nga ai, ngu hpe anhte gaw chye na hkawn hkrang ra ai lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte kalang lang hpa baw byin a ta nga yang, aw, ngai ja gumhpraw sutgan n lu ai, i, ahkying aten nga, atsam marai nga, ngai ndai ngai lu ai atsam marai hte ngai daw jau na, ngai lu ai ahkying aten adaw hte daw jau na, ngai hpe Karai Kasang jaw ya hpaji hte ngai daw jau na, i, ndai daw jau mayu ai. Myi hte mu lu ai dinghta ga ntsa hta anhte galaw da ai lam ni mahkra gaw, myi hte n mu lu ai sumsing mungdan a matu, myi hte n mu lu ai ngarai mungdan hta, i, bai du wa ai ten hta na matu, anhte a matu, i, ndai gaw laknak kaba re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Hebre masha ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 13 daw kaji 16 hta a baw tsun a ta? Mai kaja ai amu galaw na hte gam jaw gam ya ai lam hkum malap kau mi, shing re ai hkungga hpe Karai Kasang gaw sharawng awng nga ai, nga na i ndai. Hebre masha ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 13 daw kaji 16 gaw, anhte hpe shadum sharin tawn da lam hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte dinghta ga ntsa hta asak hkrung ai ahkying aten adaw hta, Karai Kasang gaw anhte langai hkrai hpe jaw ai atsam marai n-gun lagaw i, myi nyen hpaji machye machyang hte anhte gaw mai kaja magam bungli ni hta anhte daw jau na matu re. I dai majaw, Mahte laika daw kaba 25 gaw anhte yu dat yu ai shaloi, hpa baw tsun a ta? Yesu tsun ai i, ndai gaw. Yesu gaw i, shi tsun nga, kawsi hpang gara hkrum ai ni hpe ta galaw daw jau u ta i, kaji dik htum ai ni, hpang gara hkrum ai ni hpe lu na jaw u ta, manam tai hkawm ai shaloi shi hpe galaw daw jau u ta, singgu krin ni hpe jabu jahpun u ta, machyi ai ni hpe ta i, gawn lajang na, htawng rawng ai ni hpe kawan katsan na matu ndai Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 25 kaw tsun tawn da lam hpe mu lu ai. I dai majaw dai ni anhte i Hkristan asak hkrung lam hta Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa ni hpe anhte mai kaja magam bungli a matu akyu jashawn lu ai ni, Hkristu a sape majing i, Hkristu ra tsaw awng sharawng ai, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai i, manang wa hpe sak jaw dat ya a marang e, manang wa kabu myit dik lu ai i, myit pyaw lu ai lam hpe Karai Kasang awng sharawng nga ai, ngu hpe ndai mungga hta tsun tawn da nga ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrung lam hta i, mai kaja magam bungli, gam jaw gam ya ai lam i, galaw daw jau ai lam i, Karai Kasang a magam bungli hta anhte i galaw na matu hkum malap kau i, ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang sharawng awng ai magam bungli ni rai nga ai, ngu hpe anhte jawm na la hkam la let i, Karai Kasang a matu, Yesu Hkristu a matu i anhte mai kaja ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu ai sape ni tai sa wa ga ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndai